carrera, pero bueno, tiene ya mucha experiencia en eso, ¿no? Y lo que busco muchas veces es dentro de una calidad y de una categoría, lo que busco es que me sorprenda, ¿no? Eso me parece muy importante, ¿no? Y es que la poesía de Sonia es tremendamente sorpresiva, o sea, cada poema es distinto y en cada poema encuentra una luz y un lugar que antes no tenía. Es una poesía más misteriosa, y eso me gusta mucho, ¿no? Creo que tiene una voz muy personal y creo que además sabe encontrar en lo breve, en lo pequeño, un espacio enorme de diversidad y de luminosidad poética, ¿no? Es una voz rotunda, en cierto modo, ¿no? que dice muchísimo con los medios menores, ¿no? Y a mí eso me gusta mucho, ¿no? Ella lo descubrí en su primer libro, el primer libro que editamos, Lugares y Límites, que era distinto. Era un libro quizá más reflexivo y más celebrativo en muchas cosas, ¿no? Pero que a mí me encantó y que además funcionó muy bien. Y también lo hemos visto en su narrativa, ¿no? El año pasado publicamos, ¿o el año pasado o hace más? El año pasado publicamos Medusas, que es un libro de cuentos estupendo, ¿no? Y la verdad es que con todo creo, y vosotros diréis, bueno, eso lo dices siempre, no es verdad, con todo creo que este es el mejor, entre la ley y la sombra, ¿no? Bueno, la verdad es que a mí Lugares y Límites también me gustó mucho, pero quizás sea este más profundo. Pero bueno, la verdad es que es un libro estupendo, ¿no? Y a mí me gusta mucho el poeta que es capaz de hacer un poema, por ejemplo, de 2 versos que funciona perfectamente, ¿no? Eso es muy complicado, muy difícil, ¿no? Y Sonia lo hace con enorme facilidad, ¿no? Así que es una suerte para mí contar con ella y estoy muy feliz. Como también estoy muy feliz del presentador que tenemos, Francisco Ramos, porque no solo porque es un ensayista de enorme prestigio y muy conocido en muchos ámbitos, sino porque además me consta que es un buen, quizá el mejor conocedor de la poesía de Sonia, ¿no? Que la ha visto evolucionar desde siempre y que nos va a poder dar una visión muy clara del libro. Así que nada más, pues, otra vez muchas gracias por vuestra presencia. Yo creo que gracias al Riojano por esta sala donde siempre estamos muy cómodos y bueno, vamos a estar juntos un ratito pasando un momento de muy buena. Así que nada, le cedo la palabra a... Sí. Muchas gracias, Pablo, por contar conmigo para esta presentación. Gracias a Sonia por este hermoso libro. Ahora sí. Gracias a Sonia por este hermoso libro y la oportunidad de poder decir unas palabras que intentan simplemente honrarlo. Nada más. Son muchos años, más de medio siglo, eso es mucho decir, pero no solo la cantidad de años, sino la cantidad de vidas que hay en los años que se dan. Así que voy a pasar a leer algo porque sé que el tiempo apremia. Me dice si cuando me esté sacando de eso. Comienzo a leer. Entre la herida y la sombra es un libro que invita a ser leído con la misma cautela con que ha sido escrito. Invita a ser leído a tientas. Para decirlo con unos versos di Giuseppe Ungaretti: lontano, come un cieco mi hanno portato per mano. Lejos, como un ciego, me han llevado de la mano. Así he sentido las palabras de este poemario, que me ha llevado lejos, despacio, pero sin amarres, sin amagos, sin artificios ni titubeos. Cada palabra condensa el proceso de su propio acto creador. Esa es una práctica de la libertad y en cuanto tal una práctica de lo infinito. No por ser la historia de nunca acabar, sino por lo que acaba y vuelve a empezar, ya que nada realmente termina en ese punto que, como dice Sonia, se abisma en lo inimaginable. Esto no es algo que se busca,
ese punto que, como dice Sonia, es inimaginable. Es algo que se vislumbra en un momento dado. La palabra es el faro, la sombra es la voz, la herida es el desprendimiento, el ombligo del sueño, como lo dice nuestro amigo Sigmund Freud. Eso que más acá o más allá del sentido o del sinsentido significa nacer, brotar, salir a la luz. El verbo en el germen que nazca la cara del viento, dice nuestro querido José de Samaniva. El momento del poema es un espacio de silencio, de recogimiento. Ahí simplemente se está. Quien no sepa estar, quien no sepa detenerse en un poema, habitar su morada, se la pierde y no pasa nada. Salvo la oportunidad que ofrece el dador del momento justo, el imperceptible kairos, sílaba a sílaba, palabra a palabra, silencio a silencio. Dejar sentir la caída de una hoja. Y cito unos versos de Sonia: si quisiera morir ahora, dejaría que mis hojas cayeran una a una. La palabra es la memoria palpitante del instante que recupera de súbito la sombra de lo vivido. Cada poema es una línea que divide de un lado la vida, espejismo pasajero, del otro un pozo insondable, aquello que no puedo imaginar. El tacto, la piel, los olores, el gusto, la escucha, la mirada, en fin, las sensaciones de la mente que conforman el cuerpo, se alertan con la guía de un pensamiento que interroga el asombro de su propia escritura. Escribe Sonia: si escribir es dejar huella, ¿por qué no hay rastro de palabras en mis pisadas? La pregunta deja en suspenso toda respuesta. Si se responde, se pierde la pregunta. Si se va de la pregunta, se pierde la huella. Y con ella, el don, la gracia de las palabras. Cada poema piensa a su manera los límites del mundo y los confines de lo ilimitado. En un poema nada hay que no sea, pues todo se dice para que así sea. Este amén es la caricia del rocío, dice Sonia, la brizna de hierba por la que resbala la huella que evoca su abundancia. Y también el dolor que palpita, desgarrador, desde el momento en que se nace hasta el momento de morir. No hay a dónde ir, no hay dónde quedarse. Escribe Sonia: si digo allí, descubro la sombra que se esconde. Si digo aquí, miro mis pies y se derriten. Hay que estar ahí, en la desnudez de la intemperie, a flor de piel, a flor de labio. Hablo con el aire que dispersa las hojas. Sigo leyendo Sonia. Guardo el secreto y así se declara la huella. La huella que resbala por una brizna de hierba desprende el dolor de la tierra con su peso. Deposito la mirada en el aire que levanta y en el sudor que despierta. Desde la altura que alcanza mi boca contemplo la forma de mi soledad. La soledad es una manera de estar consigo mismo, pero es también la atmósfera de un poema cuando se descubre que su forma es la no forma, la forma que no tiene forma, el vacío que abre el hálito vital del pensamiento, el aura de la respiración, porque se inhala, se exhala y se siente el silencio musical de las palabras. La piel es la vereda del pensamiento, el remanso de la carne, donde viven y mueren y renacen las innumerables células que tejen momento a momento ese abismo de luz, dice Nietzsche, que es cada cuerpo, la huella estelar de cada modo de vivir que expresa el universo entero. Donde menos se espera un encuentro con lo más conmovedor e imperturbable. ¿Cuáles son, a propósito, las reglas del encuentro, como llama Sonia, de estos poemas?
algo muy sencillo que se nombra como el índice, el verso que inicia cada poema. El poemario se intitula Salvo una única y reveladora oración, si no recuerdo mal, con cada frase inaugural. Un poema bien entendido traspasa la dicotomía de forma y contenido. La forma se disuelve en la significación inagotable del poema. Son las olas que levantan la espuma y se diluyen en su propia contención. La estructura formal de un poema se expone a los bordes de un desbordamiento que se contiene en lo inabordable. Valga este juego de palabras para decir sin más, el mar y nada más, sin cesar empezando. Saluda y vuelve a leer. El mar es el abismo de la mirada, por eso las lágrimas saben amar, dice Sonia. Y ahora el deseo, y aflora, el deseo con la memoria de los mares. Se puede dudar de todo, pero no hay manera de dudar del mar, siempre a sus anchas, ni del sabor amar de las lágrimas que evoca justamente la procedencia molecular de nuestros cuerpos. La fuerza de la palabra es la materia del lenguaje. La materia del lenguaje es la potencia luminosa de la mente. Es mucho lo que ahí se dice, pero mucho mejor dejarlo sin decir, para honrar la escritura de un libro luminoso, de rabo a cabo. Sonia María Riera Gata nos ha entregado un encuentro sorprendente con la belleza. No otra cosa es un poema digno de ese nombre. La belleza es mucho más que una idea o un ideal. La belleza es una experiencia con la íntima pulcritud de la poesía. Un poema es el cuerpo amoroso que la cuida, cultiva y resguarda, a contrapelo de la estupidez, de la ignorancia y en medio de la avasalladora inmundicia contemporánea. Lo sería. Buenas noches. ¿Se me oye? Sí. Quería dar las gracias a todas las personas que están ahí, caras conocidas, que quiero, que me acompañan, que me gusta mucho que estén aquí. Quiero dar las gracias a Pablo por su compromiso con la poesía y quiero dar las gracias a mi amigo Francisco José Ramos, porque son muchos años ya, son más de 50 años de amistad. Es la persona que me ha leído siempre todo, desde el primer día que escribí, todo, la primera frase, desde los 10 y pocos años. Y eso me da mucho gusto que estemos en la misma mesa, me da mucha alegría que estemos aquí compartiendo este momento y se lo agradezco enormemente, porque no solo lo quiero, sino que lo admiro y lo quiero. 2 veces. Voy a leer, este libro está dedicado a mi abuela Carmen Soto Matamales. Lo de Matamales siempre me ha gustado mucho. Yo sentía que me protegía. Yo también. Y a mi querida abuela Carmen Soto Matamales, por esa enorme voz que abrazó mi infancia con sus cuentos. Mi abuela cantaba, escribía poesía, escribía cuentos. Y como yo siempre la oía, cuando yo era pequeña, yo me copiaba los poemas. Seguramente esta historia la habrá oído más de uno, pero a mí no me importa repetirme, porque a veces salen diferentes versiones. y yo me copiaba poemas de los libros de textos y se los enviaba por correo, porque yo vivía en un pueblo, en un ingenio azucarero, y mi abuela vivía en Santiago de Cuba. Mi padre le enviaba las cartas con aquellos poemas y yo le decía que eran míos. Yo le decía, mira lo que escribí, me escribí un poema que probablemente ni entendía.
Y mi abuela me decía, tengo una nietecita poetisa, y fue la primera que me nombró poetisa, con lo cual es algo muy especial dedicarle, porque mi abuela era, si alguien quisiera tener una abuela, yo les recomiendo pedir una abuela como la mía. Sí, porque era enorme, gorda, con aquellas batas de florecitas pequeñas, sus piernas hinchadas, siempre cantando, y además me dejaba hacer todo lo que yo quisiera, todo. No había límites con mi abuela. También he elegido para poner aquí un poema de una amiga, Ángel Navarro Guzmán, que no la quiero dejar de nombrar porque me acuerdo de ella todos los días. Y dice así: esa nostalgia sin luz, en aparente huida, acaba en los pliegues del recuerdo. Y ahora voy a pasar a leer mis poemas. Se desprende de mí un olor a tierra, se desprende de mí el dolor del aire, se desprende de mí la humedad del agua, se me desprende de mí un pensamiento errante. Abro los ojos y abrazo la oportunidad que me queda mirando al interior, con una pizca de curiosidad y miedo. Voy a leer un poema que tiene 5 partes, no sé por qué. A ti te falta la semilla, escuché su voz sembrando el eco en mi jardín. 2. Quise ser como tú, yo te conozco, vivir con el ombligo lleno de pájaros y comer flores azules. 3. Libre para elegir con mi deseo aquello con lo que gozo, atada a mi cuerpo roto. 4. Toco mi cuerpo con la huella del dedo índice, no para dolerme, solo lo señalo y descubro jardines en cada herida. 5. Paso a la trastienda donde guardo los pétalos con los que cuento las horas del amor. Quisiera ver el mar desde el patio de mi casa. La luz que atraviesa mi vida nubla el paisaje. Turbia, deambulo descalza, buscando que una ola golpee mi cuerpo con fuerza, que penetre por mis poros y me cubra de sal. Quisiera ver el mar desde mi ventana, la abro de par en par e imagino que el mar pudiera ser verde como la hierba, dulce como el fruto que crece en ese árbol que interrumpe mi horizonte. Quisiera plantar una silla en el medio del jardín espumoso y sentarme a retozar con los peces, dejar que el agua se acerque hasta la orilla de mis pies descalzos. Anhelo con fuerza el olor a salitre y la humedad del aire. Lloro, mis lágrimas saben a mar. El paisaje dibuja mi cuerpo y lo rellena de puntos que van desplegando el color a su manera. La brisa que roza mi piel multiplica mis sentidos. Con sus 1000 patas, la oruga ondea silenciosa su marcha íntima. No vacila en pensamientos. Derriba los obstáculos con su boca y sus pasos apenas dejan huella. Ella no sabe que existo. No cuento para sus patas. Con envidia contemplo su aglomerada soledad. Hambrienta se traga lo verde. Una y otra vez deposita su ropaje junto al árbol. No piensa, se abandona la sombra que ampara su destino, deja caer el tiempo, su cuerpo. Esa que ahora se estremece sin espejos, sentada frente al sol que la deslumbra, la que posa sus pies sobre la hierba queriendo sentir el rumor del río, el latir que asola su censo conmueve al mundo y se levanta. Con los dedos de sus pies araña la tierra, que blandamente cede para abrirse a la entrega. Crea montoncitos que el viento desvanece. Se hace y se deshace para ocultar su antojo, su afán, y transforma su apetencia en un hacer y se muere de hambre
acto que se consolida mientras el deseo se desvanece. Desalojo de sueños la vida que me queda. Invento un pasado más amable. Pongo sobre mi piel apósito de jardines con olor a fruta. Saboreo el tiempo a cada instante y arranco las flores que asoman a mi boca para llenar ese vaso vacío que dejé ayer sobre la mesa. Abandono el lugar del destierro y me escondo bajo la piel. Intento alterar el curso del camino soltando las aguas, cubriendo mi sombra con paños tibios. Coloco sobre mis hombros las heridas y me visto de universo, tierra sagrada que se acumula sobre mi pecho y pesa en mí todo el sentir. Espero un rato, pero el alivio no llega. La mirada del tiempo deposita unos ojos. Otra vez, abandono el lugar del destierro. Con una sola letra escucho mi voz que dice, no tanto, y suelto las ganas para ocupar otro lugar. Trazo una línea y separo el tiempo. Me acerco a la frontera donde manos vacías piden la tierra. Me dejo caer y me divido. De un lado el dolor, del otro esa sensación de espacio deshabitado. Deposito el aire sobre mi pecho por si eso germina. Acerco el oído para escuchar su latido, pero se muere lentamente en un sórdido día sin nombre. Donde te lleva la mano que te toca, ahí está el corazón. Donde te lleva la mirada que te abraza, ahí está el lugar que ocupas. Donde te lleva la hierba que respiras, ahí nace el deseo que te envuelve. Miro hacia la derecha para no ver el mar que queda a mi izquierda como un presentimiento, y me pierdo en las calles buscando adoquines, humedad salada donde crece la flor del salitre. Miro perdiéndome en la luz que ensombrece a mi paso, busco la dimensión del sueño para esconderme, deambulo por el callejón que espera sobre mis pasos perdidos. Deposito un tiempo sobre el calidoscopio de la ciudad invadido de muros y ventanas. Persigo el vuelo de la gaviota que me conducen a la orilla de un pensamiento para contemplar un barquito sin remos que ondula anclado sobre aguas azules como si nada. Que alguien cuide mi garganta, que afloje las cuerdas, que alguien me libere de la turba de acentos que nublan la memoria. Atadas a la derecha están las palabras que no puedo decir, surgen como peces, caen sobre mi cuerpo como hojas de otoño. Tengo un dolor de agua en mi pecho que ahoga la frase que sostiene al tiempo. Tengo un dolor sin miedo, dolor salado, dolor atado a la luz de mis recuerdos, espumoso dolor que invade toda la piel. Como el mar, me revuelvo, me envuelvo, me retiro y en el fondo me hago más azul. Quiero agotar las palabras que llegan en silencio, ordenándose en círculos para escribir mi cuerpo, sintiendo a veces que la línea que las traza se desvanece. Quiero tallar mi cuerpo de cicatrices buenas y que el recuerdo anide entre sus grietas. La fragilidad de mi piel se somete, cultiva el amor que nace de una fruta. Esta casa que habito inventa un jardín.
Hablo como el aire que dispersa las hojas. Guardo su secreto. Quiero escribir en el tronco de aquel árbol, pasear mis manos ásperas por su piel, llenar de letras cada poro del destino que lo circunda. Quiero alborotar el tiempo que nos engaña con su paso y nos dice que todo va bien. Abrir mi pecho para que la hierba lo alcance y alivie este dolor que surge cada vez que digo una palabra. Alimento mi vida con fantasmas y tejidos. Invento las imágenes del espejo para viajar sin moverme del lugar que habito. Quiero convertir mi tiempo en esas hojas que veo caer desde su última rama y tumbarme sobre la hierba que crece, que a su orilla crece, para volver al patio de mi primera casa. Este se lo dedico a mi hermana Rosana. Si se me sale alguna lagrimilla no pasa nada. Me llevo al animal que pase tranquilamente con sus inmensas ubres alimentando tus horas. Abrazo a la gorda de colores con sus nalgas inmensas, expuestas al sol sin pudor, porque su cuerpo es aire ligero en reposo. Quiero tocar cada uno de los papelitos que escribes y abandonas sobre una mesa revuelta y olvidas. Borrar la ira y el desconcierto de tu rostro. Alimentar jardines repletos de tamarindo. Abrazar el laurel del patio del recuerdo. Quedarnos sentadas a la orilla del mar con una taza de café, deambulando por pasillos y palabras, y que la historia abra nuestras bocas. Ver lo que hay detrás. Abandonar mi espalda a la soledad del presente. Acariciar el piano que me dio su tiempo, de donde la música marcó mi piel. Quisiera volver para posar mi cuerpo sobre las teclas. Tus dedos afilados rascarán entonces la fina tela que divide el tejido en dos mitades. Y mirarás una larga melena que ya no existe, porque el tiempo cortó las últimas hebras. Esta isla que crece en mi pecho navega derramando un suave olor a hierba. Surge frondosa de entre las aguas como un pensamiento. La atrapo y se me escapa por la boca cuando digo sus nombres. Agua, tierra, luz y esa flor con ganas de ser mariposa. Esta isla que crece y crece en mi pecho a veces se me desborda y una sola gota de su sangre asoma por la comisura de mis labios. Gota que retengo para no desangrarme. Esta isla duele en el recuerdo, a pesar de la inmensa alegría de sus ramas que abrazan los caminos para esconder las sombras. Esa isla de pico largo como gaviota pescadora que vuelve sobre la espumosa garganta. Aquí te tengo, creciendo sobre mi pecho. Una casa no son sus paredes. Una casa es lo que crece pegado a las cortinas. Ese olor que destilan las almohadas. La que se alimenta de cajitas y papeles. Donde los sueños, donde las horas, donde el eco de las voces se van dejando caer. Una casa es ese lugar sobre nuestras cabezas, sobre nuestros hombros, sobre nuestros ojos. Un pasillo largo con lluvia, sol y ventisca. Una casa puede ser un libro, puede ser un jardín, un sueño de paredes, un derrumbe de tiempo amontonado. El tiempo sabe que tengo prisa y tal vez por eso va construyendo laberintos. Me acorrupe entonces en un rincón, obligándome a quemar todas las naves. Si tuviera un cuerpo vestido de palabras, tejería con cuidado debajo de mi lengua la historia del mundo. Si tuviera solo una palabra, plantaría sus raíces en mi frente para decir. Tiendo el abecedario sobre la tierra y acaricio la mano de esa letra,
que suavemente se transforma en deseo. Como una lágrima que se esconde en la gotita de rocío que asoma sobre las hojas de aquel árbol, como la maga que divide su rostro en dos mitades, yafo en la fina hoja de la vida, camino haciendo piruetas sobre una cuerda frágil que señala mi ecuador. ¿Sigo leyendo? Sí. Entre las sombras donde se cobija mi cuerpo, queda protegida la herida que crece. Esta cosa vacía que marca las horas, el tiempo y sus minutos con soniditos y agujeros. Recojo la cuerda que me guía para atar la cosa rota. Tomo mis circulitos como eslabones, los retengo y los bordo junto a mi piel con hilos dorados. Es que ahora no sé cuáles he leído. Sola en el jardín escucho tu voz que se ha quedado haciendo eco en mi cabeza. Pajaritos revolotean junto al café de las mañanas para llenar el vacío. Lavo mi cara con un río de lágrimas y escondo el llanto que me ahoga. Escucho tus pisadas y el tic-tic de tus pies descalzos. Golpes de ausencia, golpes de ausencia, golpes. Las flores crecen en mi pecho y con solemne lentitud va subiendo un río que asoma a mi boca. Una línea que divide de un lado la vida, espejismo pasajero, del otro un pozo insondable, aquello que no puedo imaginar. Este me gusta mucho. Información perfecta marcha que no cesa, como un río que reposa sobre su cauce en dirección a un lugar incierto. Solo mi dedo interrumpe el curso de patitas negras. Yo quiero leer una. Bien. Lo digo porque si no veo que no sé si has leído ya, porque yo estoy con el rollo, iba a decir una palabra, el rollo de las redes, pero que me gusta mucho lo que quiero leer. Fijaos, dice: en aquel rincón de la casa huelen las mariposas. Jardín sagrado que sembró mi madre, mirada blanca y frágil que el tiempo no puede borrar. ¿Lo había leído? ¿Lo había leído? No, ese no lo había leído. ¿Sí? Yo creo que sí, No lo tengo marcado. pero hay poemas de estos que se pueden leer varias veces. La arañita en su agujero se aferra a las paredes de la tierra, resiste el tirón con fuerza, la quiere arrancar de su escondite, pero el panal y su miel la tientan. Ah, la culpa es del boticario que se dio los derechos a los niños y sus juegos. ¿Cuál? Ese. La fiebre calienta el fondo de mis ojos y ensombrece la luz. Como en un espejismo, la imagen se desvanece. Me disfrazo con las hojas de otoño para volver a Praga y me detengo en medio del puente que atraviesa la ciudad en mi memoria. Gaviota que sostiene el vuelo, he visto como el color de la tierra para resaltar la desnudez de mi piel. Me entrego toda, toda entera, a esa mirada que cruza. Por la ventana abro la primera luz que clarea el horizonte. El aire que produce un parpadeo alimenta mis pulmones. Contemplo el aleteo de un pico de colores y veo la brisa detenida de sus alas. Y ahí me quedo, a pasar el día. Yo creo que este ya lo leí. Padezco de la sombra y el cristal que me acompaña. Padezco de la sombra y el cristal que le acompaña.
Abrazo entonces la imagen de aquel que extiende sus raíces. Sucumbe en mis ramas a la ventolera de tus alas. La piel que envuelve mi cuerpo se desploma como manto caído, como si me desnudara de todo tacto. Lo importante son las zanahorias, que cuelgan como ramilletes desde el techo. Luz anaranjada que invade el fondo para colmar el ansia. Si abandonas el jardín, se quedarán solas. Lo importante son las zanahorias que arrancas de la tierra, y en la huida escuchas los gritos de otro idioma que no entiendes, dejando un rastro de tierrita blanda. Lo importante son las zanahorias que llevas en el bolsillo sin saber que están ahí, agazapadas, pidiendo asilo para el destierro. Ay, espera, no, que eso no he leído y me gusta. Yo tenía un peine grande y verde para peinar mis pestañas, esas que no dejan espacio para ver el mar. Yo tenía un peine grande y verde para peinar la cabellera del laurel de mi infancia y rayar las pisadas del parque de la esquina. Yo tenía un peine grande y verde que cayó al fondo del abismo. Yo creo que ya. Me alegro para acabar. Hombre, vamos a pedirle a Sonia que lea un último para acabar, que ya lo había leído. Vale. Ahora sí. La hierba conoce mis secretos, aquellos que hormiguean la planta de mis pies. Los hace volar y el viento los lava, los hace visibles para que los puedas recordar. Bueno, la verdad es que es un libro espectacular. Estoy un poco enfadado conmigo mismo, porque yo presumo de publicar, de poner en la contraportada, que además me esmero mucho de toda la vida, de publicar en la contraportada el mejor poema del libro, cuando tiene un tamaño apropiado, que en este libro lo tienen prácticamente todos los poemas. Pero he escuchado y he leído poemas que me gustan más desde la contraportada, y eso me molesta. Es una tontería, pero porque este poema es estupendo, pero he leído y dice, joder, nunca acaba uno. Bueno, pues nada, muchas gracias a todas y a todos otra vez. La semana que viene nosotros seguimos y el jueves presentamos aquí Cajas, que es un libro de Nieves Viesca, es una poeta muy buena que viene de Gijón. Y el viernes presentamos Sed del Paraíso, de José Ramón del Canto, que es un poeta muy interesante que viene de Palma de Mallorca. Así que nada más. Ahora pues vamos a disfrutar todos, cortesía de la autora, tomarnos un vino y alguna cosa más, un vino evidentemente de La Rioja. Y mientras tanto pues ya por dedicar el libro a quien lo queráis y bueno, y seguiremos a partir de ya disfrutando de esta